Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte kışa hazırlık yeşil zeytin tarifi hazırlayacağız. Böyle asla çürümeyen ve asla yumuşamayan bir zeytin tarifi olacak. Kesinlikle gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz. Evet, şimdi ben zeytinimi neden suyun içine ısladım? Suyun içine ıslayıp ben zeytinimi bir gece beklettim arkadaşlar. Bunu yapmamın nedeni de zeytin daha tam yetişmediği için. Yani ben memleketteydim. Memlekete gitmişken de toplamak istedim bahçemizden. O yüzden de zeytinimiz daha tamamen yetişmemiş. Yetişmemiş olduğu için de ben bir gece önceden suyun içine ıslamak zorunda kaldım. İyice zeytinimiz suyunu alması için. Eğer sizler de benim gibi zeytin tam yetişmeden toplamak zorunda kalırsanız bu püf noktasını kaçırmayın arkadaşlar. Çünkü çok işinize yarayacak bir püf noktası kesinlikle. Eğer sizler de benim gibi zeytini yetişmeden toplamak zorunda kalırsanız bu yöntemi kesinlikle uygulayın zeytininize. Çünkü neden derseniz zeytinimizi bir gece önceden ıslatırsak zeytinimiz tamamen yetişiyor ve suyunu alıyor. Bu püf noktasını kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Benden söylemesi aklınızda bulunsun. Evet, şimdi bütün zeytinlerimi ben kıracağım. Kırdıktan sonra da böyle leğenimin içine yine su ilave edeceğim. Kırdığım zeytinlerimi suyumun içine ilave edeceğim ki zeytinlerimiz kararmasın. Kesinlikle suyun içine ilave edin kırdığınız zeytinlerinizi. Yoksa diğer türlüsü suyun içine ilave etmezseniz zeytinleriniz kapkara olacaktır. Böyle yeşil bir zeytin olmayacaktır, bilginize. Evet, bütün zeytinlerimi kırdım ve bidonlarımın içine ilave ettim. Hemen şöyle göstereyim. Zeytinlerimi kırdığım andan itibaren suyumun içine ilave ettiğim için asla kararma olmadı. Başta da belirttiğim gibi sizler de zeytininizi kırdığınız andan itibaren suyun içine ilave edin ki zeytinleriniz kararmasın. Evet, şimdi bu 2 bidon zeytinimi ben hemen tatlandırıp tüketeceğim. Bu bir bidonumu da hemen hazırlayacağım ki uzun süreli dayanması için. Evet, şimdi çeşmeden doldurmuş olduğum suyumu döküp üzerine hazır su ilave edeceğim. Daha uzun süreli zeytinlerimizi koruması için. Çünkü musluğumuzun suyu kireçli olduğu için zeytinlerimizde çürüme yapacaktır. O yüzden hazır su kullanacağım. Evet, zeytinimin suyunu tamamen döktüm. Şimdi tuzumuzu ve ekşimizi ilave edelim. Üzerine 1 su bardağı kaya tuzu ilave ediyorum. Kesinlikle kaya tuzu kullanın arkadaşlar. Çünkü diğer tuzdan kullanırsanız zeytinimiz çabuk yumuşayacaktır. Üzerine 1 çay kaşığı da limon tuzu ilave ediyorum. Ve üzerine su ile dolduracağım. Evet, tamam. Şimdi burada bir püf noktası vermek istiyorum arkadaşlar. Limon tuzunuzu fazla katmayın. Çünkü limon tuzunuzu fazla kattığınızda zeytinimizi yine çürütecektir ve hem de yerken böyle ağzımızda kötü bir tat bırakacaktır. 1 çay kaşığı limon tuzu eklemeniz yeterli olacak. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Evet, şimdi bidonumun ağzını kapatacağım. Evet, kapağımızı sıkı olacak şekilde kapatalım ki asla hava almaması lazım. Eğer hava alırsa yine zeytinimiz yumuşayacaktır ve bozulacaktır. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Evet, tamam, sıkı olacak şekilde kapattım. Şimdi su akıp akmamasını öğrenmek için bidonumu ters çevireceğim. Evet, bu şekilde. Hemen bu zeytinimi yan tarafa alıyorum ve diğer zeytinlerimi getiriyorum. Evet, şimdi bu zeytinlerimizi de arkadaşlar hemen tatlandıracağımız için
Bir gün durup ikinci günü suyunu değiştireceğiz ki zeytinimiz çabucak tatlansın ve tüketilmeye hazır olsun. Bunu da hemen belirteyim. Ben bazı yerlerde görüyorum günlük suyunu değiştiriyorlar zeytinin arkadaşlar. Zeytinimizin ne kadar çok suyunu değiştirirsek zeytinimizin ömrünü o kadar kısaltacağızdır ve zeytinimizin yağ oranını o kadar düşüreceğizdir. O yüzden de arkadaşlar bir gün durup ikinci günü suyunu değiştirmemiz lazım. Bir hafta boyunca. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Bu hemen tatlandırmış olduğumuz zeytinimizi 2 ay içinde tüketmeliyiz arkadaşlar. Diğer zeytinimiz gibi uzun ömürlü olmayacaktır. Hemen tatlandırdığımız için 2 ay içinde tüketmeliyiz. Evet, zeytinimiz hazır. Evet, şimdi zeytinimiz tatlansın. Tatlandıktan sonra son haline de paylaşacağım sizlerle, bilginize. Evet, zeytinlerim 10 günün sonunda tatlandı. Hemen bunu da belirteyim. Ben videomun başında bir hafta suyunu değiştireceğim demiştim. Sonra tuzunu, ekşisini ilave edeceğim demiştim ama benim zeytinimin cinsinden herhalde bir haftada tatlanmadı, 10 günde tatlandı arkadaşlar. Çünkü benim ailem acı zeytini sevmiyor. Tamamen tatlanmasını istediği için ben 10 gün suyunu değiştirdim. Bir gün arayla ve zeytinim 10 günün sonunda tatlandı. Evet, şimdi ben ağzındaki bu kapakları alıp suyunu değiştireceğim ve tekrardan su ilave edip tuzumu ve limon tuzumu ilave edeceğim, bilginize. Evet, şimdi zeytinimizin tuzlu suyunu hazırlayalım. 5 kiloluk bidonuma 1 su bardağı kaya tuzu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı da limon tuzu ilave ediyorum. Evet, tuzum ve limonum eriyene kadar karıştıracağım. Sonra zeytinimin üzerine ilave edeceğim. Evet, tamam, yeterli. Birazcık eridi limonumuz ve tuzumuz. Hemen böyle üzerine ilave ediyorum. Evet, şimdi biraz daha su ilave edeceğim. Evet, tamam, yeterli. Zeytinimizin üzerine suyun çıkması. Evet, hemen bu 5 kilo oluyor. Bu tarafa alıyorum. Diğerini getiriyorum. Evet, şimdi buradaki zeytinimizin de limonlu ve tuzunu ilave edelim. Yarım su bardağı kaya tuzu ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı da limon tuzu ilave ediyorum. Evet, şimdi tekrardan limonumun ve tuzumun erimesi için karıştıracağım. Evet, tamam, yeterli. Evet, suyumu ilave etmeden önce böyle zeytinimden bir göstermek istiyorum. Şöyle. Yani bakar mısınız? Zeytinimiz asla yumuşamadı. Yani gayet sert bir zeytin. Kesinlikle gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz zeytin tarifimi. Hemen şöyle göstereyim. Yani çok güzel bir garantili zeytin tarifi oldu. Her şeyiyle kesinlikle gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Evet, şimdi suyumu ilave ediyorum. Evet, şimdi biraz daha su ilave edeceğim. Evet, tamam, yeterli. Evet, şimdi zeytinimin yüzeye çıkmaması için böyle bir kapağımı ilave ediyorum. Ki zeytinlerimiz kararmasın. Evet, hemen böyle kapağına da kapatıyorum. Şimdi bir gece bu şekilde bekleyecek zeytinimiz, tuzunu ve limon tuzunu iyice içine alması için. Sonra tüketebilirsiniz. Evet, hemen diğerinin de kapağını kapatıyorum.
Evet, zeytinimizin bütün tarifi buraya kadardı arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Yine tarifimle alakalı aklınıza takılan sorularınız olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Evet, hemen bunu da belirtmek istiyorum. Tarifimi videomu izleyerek yaparsanız daha güzel sonuçlar alırsınız. Çünkü aralardaki vermiş olduğum püf noktalarını kaçırmanızı istemem. Yani püf noktalarından ne olacak diye düşünmeyin arkadaşlar. Bütün tariflerin güzelliği püf noktalarından geçer. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.